Tini belai tongthokni din, kaisa oitihasik din bo saimano. Chini Khowai ni borok rok hwnkhe tini chwng nok kwtal tangphuru khai, mane nisan kuna o palla kaima hwnwi din hinjago. Nokni yang Takarjala, Jampuijala tamjani hin saimiya, Tiprasa, Tiprasa bono onek phelaimo tongo. Yango Khowai ni hwnkhe ba Beri hino, Duna hino, Tiprasa ni bisingo, Debbarma ni bisingo onek tongo. Hai phano puilano hambai yapharo tinini o pandani okra chairman totha o amchaini MDC Uma Shankar Babuno tei hambai yapharo chini TTADC ni jotono okra CEM borom gwnang Purno Chandra Jamatia tei duijon EM tongo, Suhel Debbarma, Runel Debbarma, tei o amchaini sikla dynamic MLA Biswajit Koloi, tei sub zonal chairman, zonal chairman, Bwrwi Motha, tei somajni samung tangnairok, tei TTADC ni joto officer rok, chief engineer hoite khoboi joto engineer, tei media jotono o bisi kwtalni jotono kha kuphurni hamjakmung yaphurwi kok kichano sanai. Sara Tripura rajyo o jotoni kwpal kaham mo Takarjala, Jampuijala. Tangwi kwpal kaham male sub division office, SDM office Tiprasani jaga norok wngja sing prothom. Norok sara Tripura naituk naidi, kuno jaga SDM office kwrwi Tiprasa jaga o. O Takarjala Jampuijala jola o SDM office tongo. Tei Navodaya school March ni pore, March o chwng tei kaisa ani department ni hoite o jaga school, Eklavya school, jara buma bupha rokno ang koinai, joto cherai rokni bagwi jara 6 porinai, taklani simi chalu khainai, o Gabordi o je guardian tongnai rok borok nokni cherai khwraino interview ridi. Interview rimani pore ang bai malai phaidi. Tongnani, chanani, porinani, boi, khata, kolom, dress, joto free. Navodaya school haino, Eklavya school bo jotono free. Porasona standard. Belai kwpal kaham norok mojan borok. Tei uroni MLA belai no bo porishrom khaio, joto montri rok thani thangwi maya sa maya sa porjonto achugwi tongwi bo. Uroni MLA, ang MLA no belai hambai yaphuru, maya sa maya sa porjonto achugwi tongo bo. Adai phene rwngo bo. Aboni bagwino tei waisa norok MLA bagwi yapha khorop de. Belai kam khainani bagwi cherai khuba thwi gorom kubini. Cherai khu kam khainani bagwi active. 35 bosorni samungno chwng chini sorkar phaimani matro 7 years, 7 bosorni cherai se chwng. Tipra Motha, BJP, IPFT. Sunday ni naiya, Sunday se chwng rio. Aboni bagwino agini sorkar, tabukni bo sorkar. ADC prosason agi je chalok thangkha. Norok jotono saimano agi ADC prosason, chini Ogur Debbarma soro, Ranjit Debbarma, tarpore chini Radha Babu soro chalok thangkha. Chini borok rok mukui tam khaikha ba, kono khaiya. Kwrwino tang kwrwi swnamkha, bigrano tang bigra swnamkha, chini borokno osikkito swnamkha, chini borokno gwnang chari kha khai, Inqilab Zindabad, Inqilab Zindabad hwnwi bini logi rwkthakla. Aboni bagwi kwrwi swnamkha borok. Sikkito bo swnamya borok. Borok saimano sikkito swnamma khe thokogwi maya. Aboni bagwino chini sorkar tabuk norok nukjak naidi. Eklavya school, Navodaya school, sport school, Biswajit babu thaising sai thangkha. Bwrwi rokni bagwi 10 ni 12 school khulokha. Construction mannai. Tei ang koyekdin maso maso no phaio ang Takarjalani girls, boys. Mono upgrade khainai. O bwrwi rokni bagwi solar light ang sanction khairikha. Solar light sanction khairikha prai 20 lakh moton o jaga solar light. Rijaknai wngkhe beno. Chini sorkar chwng sana nangya. Sainai se mano. Mono chwng CPM rok tabuk paharo, gramo, kam maya, kas maya, chini Radha babu song chirikhogo. Agini sorkar bai tangni sorkar norok uansugwi nai khajang takhuk tei bukhuk song. Borok tei 50 bosor bo phaimaya, o Tripura rajyo ang challenge khe sao, CPM phaimaya.